Ah, du sport avec un pantalon, vous êtes puni là, hein. Azul d aḥmayan fell-awen, bɣiɣ kan ad ken-awiɣ ad tḥewsem akka ciṭuḥ. Dagi d yiwen stade anda d-tteffɣen akk les jeunes leɛben, ama d iberkanen, ama d irumyen, ama d iɛerbuben, tteffɣen-d leɛben akk lbasket, ttleɛben lfoot, irkelli. Dagi xedmen yiwen ttawil, aḥuddu aḥunnu fell-asen, irumyen, arraw n Ɛisa. Dagi d azegḍuf, azegḍuf, tessnem-t akk i tmurt taqbaylit, azegḍuf. Sdaw l'autoroute, attan l'autoroute ifessawen-agi. Alors, sdaw l'autoroute, acu sxedmen? Xedmen-as azegḍuf. Azegḍuf-agi ttḥewwiǧin-t, ttaɣen-t les laboratoires pharmaceutiques, xeddmen yes ddwawi. Akken i wen-d-nniɣ, nekkni di tmurt, par exemple, azegḍuf xeddmen-t pour la chute de cheveux. Ma yettencaw ccɛer n tmeṭṭut neɣ n urgaz, yettencaw ccɛer-is, ad d-iṭṭef azegḍuf-agi, azegḍuf-agi tettwalim akka, d azegḍuf. Amek i s-xeddmen? Ad t-srekmen s waman, Leqbayel n zik, mačči am wagi tura ikecmen i tɛerbubt. Ad t-srekmen. Alors, aman-nni n uzegḍuf, ssiriden yes aceččuy-nsent, yettuɣal ccɛer-nni, neɣ aceččuy-nsen, yettuɣal ccɛer-nni, yettuɣal-d akken yella. Voilà. Wagi, meḥsub, i tmurt taqbaylit, bla azegḍuf ur tettekkes ara. Akken i ken-ttkellixen iɛerbuben, ad k-ixdem rruqya bac ad k-id-yuɣal uceččuy-ik, neɣ bac ad k-ikkes aceččuy, d lekdeb. Alors, aceččuy ay atmaten, ma yebɣa ad ur yettencaw ara, ha-t-an lḥell-is d wagi, d azegḍuf. Wagi i d-ukreɣ, la recette n warraw n Ɛisa. Wehmeɣ nekkini asmi tteẓẓun azegḍuf, xelɛeɣ, qqareɣ-as nekkni azegḍuf-agi nekreh-it, nreggel fell-as, itteqqes, wihin, akka, azegḍuf, azegḍuf, yeffeɣ leɛqel, nutni tteẓẓun-t. Ziɣen takit ay atmaten, tteẓẓun-t bac akkenni, azegḍuf-agi tteẓẓun-t bac ad xeddmen yis ddwawi di la pharmacie, tout ça, znuzun-t, après anwa i t-id-yaɣen, d nekkini di tmurt taqbaylit, d keččini i yellan di tmurt taqbaylit. Voilà. Tella yiwet lḥaǧa nniḍen daɣen takit, yiwen n ccɣel akkenni, aṭas n Leqbayel i t-yessnen, lǧahni n Buzgan, wagi qqaren-as tifeɣwa, tifeɣwa la drogue. Tifeɣwa, ha-t-an, tteẓẓun-t ula d nutni, tifeɣwa, xeddmen yes, ttkeyyifen-t lɣaci, mi meqqrit akka i ttkeyyifen-t, qqaren-as, wellah ma ẓriɣ amek i s-qqaren akkenni. Tudrin-agi Leqbayel akk ad tt-tissinem, ccɣel tfeɣwa, mais d la drogue. Voilà. La drogue, tteẓẓun-t Iṛumyen-agi, ur ten-id-tuqiɛ akk lmeɛna, tteẓẓun-t, ha-t-ah, mi yeqqur, ad d-kksen ayen-nni, ad d-kksen tifeɣwa-nni, ad tessent yes. Mais azegḍuf, ha-t-an uzegḍuf ay atmaten, ḥadret anda i ken-ttkellixen iɛerbuben bla azegḍuf-agi ur yenfiɛ ara, yenfeɛ aṭas, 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 xaṭer lukan ad truḥ ar Google, azegḍuf-agi, les orties, les orties s-qqaren, xedmet les orties, les bénéfices des orties, ad tafem d acu i lfayda i yesɛa. Yesɛa même la tige-nni-ines, lukan ad tt-teččeḍ, tettak-d daɣen takit la puissance sexuelle. Même ɣef la sexualité, yenfeɛ mliḥ, mliḥ uzegḍuf-agi. Wagi d arraw n Ɛisa, wagi sɣur Ḥmed Aberkan. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen. Tura nuɣal nleḥḥu ciṭuḥ bac akkenni ad d-nwali arraw n Ɛisa amek i xeddmen i warraw-nsen. Ha-t-a tagi d ttejra, xedmen-as ttawil, xedmen imekwan. Am nekkni, cfiɣ deg Iɛeẓẓugen, par exemple, yiwen ujardin, leɛben deg-s les boules. Dɣa teslim ɣef ṣṣḥab Iɛeẓẓugen, zgelli ttuɣ ur d-nniɣ ara yiwen wawal mi d-xedmeɣ live ɣef ṣṣḥab Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen, c'est le cœur de la Kabylie, kan wen-d-iniɣ la vérité. Iɛeẓẓugen, ma yella texṣer Iɛeẓẓugen, la Kabylie texṣer. Ma yella tqeɛɛed Iɛeẓẓugen, la Kabylie tqeɛɛed. Donc Iɛeẓẓugen, c'est pour ça que je tiens toujours awal Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen-agi, ay atmaten, Ilaq ad teẓrem belli kra n wayen i d-iḍran, iḍra-d, yekka-d seg Iɛeẓẓugen. Kra n wayen, les problèmes ara yilin contre adabu, ittekk-d seg Iɛeẓẓugen. Iɛeẓẓugen, c'est stratégique. Iɛeẓẓugen d tamurt anda ttnejmaɛen aṭas, aṭas n lɣaci, aṭas n medden. Ttɛanaden-tt medden. Iɛeẓẓugen, c'est, zik-nni qqaren-as la petite Paris. I s-qqaren Iṛumyen, c'était la petite Paris, c'est vrai. Alufan ad teqqim la petite Paris jusqu'à présent. Tanemmirt-nwen, aḥuddu aḥunnu fell-awen. Donc, xeddmen i warraw-nsen, ata dagi anda xeddmen les boules, anda ṭeggaren les boules, leɛben, lɣaci ttruḥun-d akka tameddit, ticki ciṭuḥ, ad d-awḍen yemɣaren, ad d-awḍen, leɛben les boules, xedmen-asen ttawil, et pourtant c'est une chose de rien du tout, la mairie, ciṭuḥ, un petit truc, acḥal yesɛa, wala ad awen-t-ḥesbeɣ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8 mètres, ad d-nini 8 mètres sur 20 mètres, un petit passage, les bancs anda teqqimeḍ, a sidi, ad tferrǧeḍ, les bancs anda testeɛfuḍ, xedmen-asen ttawil, leɛben les bancs, ciṭuḥ n tuf, leɛben deg-s, ata umbeɛd win ur nebɣi ara, win yebɣan ad isew tabyirt, a Mḥemmed Aberkan, atta ixdem les bancs, ad tsew tabyirt. D acu? D yiwet lḥaǧa, rrif n wasif. Rrif n wasif, asif-nni akk i nesɛa nekni, i d-iruḥen si Ǧerǧer, i d-iruḥen deg winat, s Bubrun, iṭerḍeq-d ar Friḥa, iṭerḍeq-d ar Lqahra, iṭerḍeq-d ar Ṭanḍa. Asif-nni xedmen-as ttawil. Atah amek i s-xedmen ay atmaten. Ẓẓan-as akk ttjur rrif rrif, puisque d asif. Xedmen-as ttjur rrif rrif. Ttjur-agi irkelli, c'est artificiel. D nutni i t-iẓẓan. Ẓẓan-tent parce que llan waman, ttjur tettaf iman-is ar waman, mais d acu, ḥebsen-t-id s ibarajen. Kenwi ad twalim amek i xeddmen ibarajen dagi. Simple et beau. Mačči am nekni, barrage-nneɣ tɛuss-it lɛesker. Wagi, bla ma tɛuss-it lɛesker, parce que d tiqenṭert. Xedmen-as ttawil, amek ad ḥebsen aman, amek ad ttserriḥen i waman. Voilà. D acu, de plus en plus, ya Laṭif, ttawḍen-d iɛerbuben, ttekksen sser ɣef Fransa-agi, ssexṣaren-tt s wacu? S lḥiǧab. Aṭas i walaɣ tlawin ass-agi, d lḥiǧab, lḥiǧab-agi nekni ur t-nḥemmel ara, nettwali-t sombre, nettwali-t noir, nettwali-t monstre, nettwali-t, amek i s-qqaren akkenni, d lḥebs, nettwali-t, voilà, am dagi tura, attan yessi-s, aqerru ɛeryan, nettat tɣumm aqamum-is, azɣal am wagi, tɣumm ayen, taweḍ tilkin, axlul, ar dayen, voilà. Aṭas i nettwali akka dagi, di tmurt-agi, alors, c'est normal, ttɣaren waman, ttruḥun waman, yettruḥu kullec. Yettruḥu kullec, mi ara walin aɛerbub, anda yella uɛerbub, ya Laṭif. Ad ken-awiɣ, ad nkemmel, ad nḥewwes. Ad nḥewwes, ad nḥewwes, ad nqeṣṣer, ad nehḍer. Aql-i sekreɣ. Bla rebbi sekreɣ. Parce que xedmeɣ-d un live seg lliɣ ttesseɣ. Tura aql-i daɣen takit ça va yeɛni. Mais ttzeɛfeɣ tikwal. Maɛlic. Ha-t-an rrif rrif. Yečča lexrif. Ttruḥun-d akk les jeunes imecṭuḥen s iviluyen. Ttdragin. Ttdragin. Ttdragin tiḥbibin. Yelha. Ad zewǧen ɣef yiman-nsen. Mačči, c'est pas interdit. Am wagi tura c'est des Africains, i sin yid-sen, c'est pas interdit. Mais lukan atan d aṛumi, luk ttberkant. Normal. Ad ken-awiɣ ad twalim akk ciṭuḥ. Ad nekkes lxiq. Imuḍan, timɣarin, les jeunes filles, ur nezwiǧ ara. Les jeunes, msakit, ḍaɛen diɣen takit deg ubrid. Ulac lxedma, ulac aynat. Ad ken-awiɣ ad twalim akk ciṭuḥ. Ṛṛeḥma Ṛebbi s talwit, ikanaren. Hata amek xeddmen medden i wasif. ur yettruḥ ara ar lebḥer, ḥebsen-t-id. Donc, amek i t-id-ḥebsen? Hada amek i s-xedmen, dagi par exemple. Hada amek i s-xedmen. Xedmen-as ccɣel, après kun awi ɣer lǧiha-agi diɣen. Donc, il est ralenti, s wacu i t-ralenti? Dihin ɛlay, ma tṛumarkim, ɛlay, dagi atan iṣubb. Tu vois, dinna ḥebsen-t, mais bac akken ad ttɛeddin waman s leɛqel, ad ḥebsen waman-nni. Donc, ma ruḥen-d, xas tella tḥemmalt, akken i s-neqqar s teqbaylit, xas tella tḥemmalt 150 kilomètres à l'heure, ma d-taf akka le pont-agi, ad tuɣal ad tṣubb ar 100 kilomètres, par exemple. Après, 15 kilomètres, après, ad tṣubb ar 50 kilomètres à l'heure. Ad tṣubbun waman, ad ttɣiman, am ad ḥebsen, ad netteḥwiǧi, maca ɣ-inɣan d Iṭerkiyen-agi. Ana d Iṭerkiyen tura, wigi nɣan-aɣ, wigi ččan-aɣ lmerḍ diɣen taki. Mačči ala Iɛerbuben, même les Ottomans wwin-d lḥala-nsen, lḥala tamcumt i d-wwin ar winat. Hna tura dagi diɣen takit. C'est incroyable, ad ɣummen akk iman-nsen, ama d s tfulart, ama s yiɣeẓẓan, ḥacakum, ɛla kulli ḥal, wid d-ismeḥsisen. C'est incroyable, mais vrai. Ad nkemmel, ad nelḥu, d acu, tella yiwet lḥaǧa nniḍen. Tella ce qu'on appelle une certaine liberté. La liberté-agi, par exemple, tameṭṭut weḥd-s, attan tagi d taberkant, weḥd-s, truḥ d tivilu, texdem ayinat. Un truc akkagi, atan teqqim weḥd-s, normal. Wacu ad tt-ilaɛin, wacu ad tt-yummirdin. Ḥaca Ḥmed Aberkan, ma yemmardi-tt. Ma ulac wa tt-ilaɛin, ulac wa iheddren yid-s. Ad nkemmel diɣen takit, ad twalim Iṛumyen xeddmen pour les enfants, les jeux. Ahan, dihin, d igerdan imecṭuḥen. Donc, dagi, 5 à 10 ans, dihin akkin, 2 ans à 5 ans. Voilà, ferqen i warrac, xeddmen-asen ttawil i tlawin, i tyemmatin d-ttawin dderya-nsen. La plupart di ttruḥun d iɛerbuben, parce que dagi d tiɛerbuben i yettarwen aṭas ɣef les allocations, bac ad ttaɣent aṭas iṣurdiyen. Ttarwent, ttarwent avec n'importe qui, hein. Ulac nnif, ulac lḥerma, wen-d-iniɣ la vérité. Ttarwent avec n'importe qui. Tura ma bɣa, ma ad poser la question i tmeṭṭut dinna taɛerbubt, ad s-iniɣ, bɣiɣ ad sɛuɣ dderya yid-m, ad d-tini d'accord. Voilà, sɛiɣ diɣen dagi, anda leɛben warrac, les jeunes. Ahan, yewwi-d la caméra, xedmen un petit film ensemble. Voilà. Dagi leɛben akk iviluyen-nni akk. C'est pour la publicité, akk-nni. Azekka tura ad tafem akkagi taqcict-inna deg winat. La page de couverture tamezwarut, deg wabɛaḍ les journaux. Voilà. Rini-agi ttalin d, c'est des câbles d imraren. Dir atan yewwi-tt-id bac ad xedmen la relation sexuelle, c'est grave, c'est grave. Asif a winnat, asif d aman. Aman, c'est l'oxygène. Ma mebla aman ur tettɛiciḍ ara. Ayen akk yesɛan leqder, ayen akk yesɛan lḥerma, ayen akk yesɛan lḥaǧa lɛali, Iɛraben, Iɛerbuben, rran-awen-t d ccer. Ilaq ad twaliḍ tameṭṭut di ṣṣeḥra, ilaq ad twaliḍ tameṭṭut di ṛṛmel, neɣ ma ulac, ur teṣfi ara. Ad truḥ ad twaliḍ taɛrabt daxel, deg winnat di ṣṣeḥra, tettbronzi normal. Ma ad twaliḍ taqbaylit deg wasif, abba, ba, ba, rǧu din, ḥbes din. Abba, ba, ba, ba. Nɛeddi n Ṛebbi-nwen, ma kunwi d irgazen. Ttneḥcam ara Leqbayel. Wellah ma ttneḥcam, ma yella-nwen akk iruḥ, wwin-t Iɛerbuben, beddlen-awen-t s waffal, s wuffal. Ha? Uzzal beddlem-t s wuffal. Ttneḥcam ara akken yeqqar Lwennas Ayt Mangellat. Ha? Uzzal tbeddlem-t s wuffal. Voilà. Ad nkemmel. Bon, tagi d la piscine. Une grande piscine. Lufan kul taddart, nekni ad nesɛu une piscine comme ça. D anebdu, ad ttruḥun les jeunes, ad ttruḥunt les familles, ad ttɛumun, a sidi. Ayɣer ara ruḥeɣ ɣer lebḥer, akka? Ma sɛiɣ la piscine, a gma, deg Iɛeẓẓugen, une grande piscine am tagi, ad ruḥeɣ axir ar Iɛeẓẓugen, la piscine. A sidi, climatisé, ad ɛummeɣ deg waman, ad ččeɣ dinna, ad awiɣ arraw-iw, ad nqeṣṣer, ad nɛum ensemble. Ah, dagi atan c'est une piscine, ttɛummun akk, ata. Tura, par exemple, xaṭer dagi, normalement, i ccetwa yeɣleq umkan-agi. I ccetwa c'est fermé. Deg unebdu, fetḥen-t. Ttekksen-as akk, wagi, kksen-t. D anebdu, kksen-t, acu xedmen dagi? Xedmen stade. Xedmen stade, ballon. Voilà. Wallah, ɛawden-d, ḥeqq Rebbi, des fois, yettɣaḍ-iyi lḥal, axaṭer tamurt-nneɣ tesɛa les ressources, tesɛa aṭas n ccɣel, tesɛa iṣurdiyen, tesɛa kullec, nezmer ad nexdem leɛǧeb. Meɛna, tettwalim, tamurt-nneɣ d aɛejmi medden i tḥemmel. Tettruḥu-d ar Fransa, tettinvesti Fransa. D aɛejmi medden i tḥemmel. Axaṭer nekni nezmer, aman-nni nesɛa akk i d-yettruḥun i Ǧerǧer, nezmer ad nexdem akka. Ça ne coûte rien du tout. Nezmer ad nexdem akka. Nezmer, nezmer, nezmer mliḥ. Mais anwa ara ixedmen? Ulac. Ad tefkeḍ tamemt i uɛerbub? Ad tefkeḍ iniɣman i waɛrab? Yettak waɛrab iniɣman. Ad tefkeḍ tamemt i werẓaẓ? Ad tefkeḍ taqemmuct i uzrem, akken qqaren, axem buc a buc d uzrem. Twalaḍ acu akka yaɣen? Voilà, nekkni nessaweḍ armi nettruḥ ar izerman, nxeddem buc a buc yid-sen. Nessaweḍ armi neqqar i waɛraben, fket-aɣ-d iniɣman. Alors que iniɣman, nekkni i sen-ten-yefkan, nekkni i sen-ten-yemlan, nekkni i sen-ten-yesḥefḍen. C'est malheureux anda nessaweḍ ay atmaten. Yettɣaḍ lḥal, des fois, amek ur tettkuffureḍ ara, amek ur tetthebaleḍ ara, amek ur k-yettɣiḍ ara lḥal, ay atmaten, ma tettwaliḍ des choses comme ça. Iwɛer fell-aneɣ ad nexdem akk ccɣel-agi, mačči keččini a ddin Ṛebbi-inek, 63 ans, neɣ 60 ans, neɣ 50 ans, mačči keččini. Xdem-it i warraw-ik. Xdem-it i warraw-ik. Muqlet ay atmaten. Atan. Dagi, ad d-truḥeḍ alamma d da. Aql-ak rrif n waman. Rrif n wasif. Ata, ad d-tawiḍ la barque, ma bɣa ad tleɛbeḍ weḥd-k. Ur nezmir ara ad nexdem annect-agi i Ṭamda, i Lqahra, nesɛa asif n Lqahra, iwseɛ. Nezmer ad nexdem akka ccɣel-agi. Hata, acu yellan deg-s? Ulac. Nesɛa syax, nesɛa alamma d imzizwu, kemmel akkin alamma d tala n Ẓawec akk ad d-yaččar d aman. Ad s-nexdem akk iberdan, les pistes cyclables, anda ttazzalen lɣaci, imekwan anda ara fṭren lɣaci, ciṭuḥ umadaɣ akka. C'est pas possible, c'est pas possible, c'est pas possible. C'est pas possible. D aman i ṣṣeḥ, d aman. L'Afrique a besoin d'eau. L'Afrique n'a pas besoin de leǧwameɛ. L'Afrique a besoin d'eau, elle a besoin d'eau. Teḥwaǧ aman. Mačči d leǧwameɛ i teḥwaǧ. L'Afrique n'a pas besoin de mosquées. Notre Afrique, notre Algérie, enfin, je dirais pas notre Algérie, l'Algérie que la France a créée a besoin d'eau, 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 aman, aman. Ibarajen n waman. D ayagi i izemren ad aɣ-isellek. Wamma ayen nniḍen akk ur ɣ-ittsellak ara. Ha-t-an. Ha-t-an. Ha. Akk ttawil yella, ha. Xedmen-asen akk ttawil i warraw-nsen, ay atmaten. Pourtant, ttwaliɣ, c'est minable, mačči d lḥaǧa iweɛren. Wellah, ttwaliɣ, parce que ksiɣ deg wasif nekkini, ksiɣ deg wasif, traversiɣ asif, ṭṭef-itt ar Ccɛayeb, ṭṭef-itt ar Tala n Ẓawec, ṭṭef-itt ar Cɛufa, ṭṭef-itt ar Lqahra, ṭṭef-itt ar ma d Friḥa, asif-nni akk, asif-nni akk i nesɛa, lukan ad nexdem akka, ttawil am wagi, nettjmaɛ aman, ama d tibḥirin, ama d ifellaḥen, ama d ugad ixeddmen avilu, ama d ugad yettazzalen, ama d ugad yettɛummun, ama d, ad yenfeɛ i kullec. Ad ɣ-yenfeɛ i kullec. Asif-nni ad nejmeɛ akkagi. Nekni, ad nxeddem les sablières i Ḥeddad, ad nxeddem les sablières i Kessi, ad nxeddem les sablières i Sdiqi, ara ttawin ṛṛmel, ara bennun i wiyaḍ, ara ttawin iṣurdiyen i Laɛerbub. Nekni tamurt-nneɣ, ur ẓriɣ ma twalam le pont-inna akkinna, c'est un barrage. D abarrage d amecṭuḥ, yesɛa un, deux, trois, quatre, cinq, six. Setta, inaten, yeɛlay, donc dihin akkin iḥbes aman, mi d-yeččur dihin ad ttṣubbun ar da, dihin akkin diɣ illa ubarrage, mi d-yeččur, ma yeččur ad tteffɣen, ma ulac ad qqimen ad stagnin. On a besoin d'eau. Neḥwaǧ nekni, les Africains, on a besoin de tout ça. Pourtant, acḥal yellan sihin ar dihin? 1 kilomètre. 1 kilomètre de pont à un autre pont. D atan acu tfabrikin. Mais voilà, voilà ce qu'il faut faire. Hatan acu neḥwaǧ nekkni. Ḥwaǧ ara nekki Ɛerbuben nekkini, ḥwaǧ ara leǧwameɛ nekkini, ḥwaǧ ara قل هو الله, ḥwaǧ ara Ashhadu Muḥemmed Rasul, wacu as xedmeɣ nekk ddin Ṛebbi? Ḥwaǧ aman, aman. L'Afrique a besoin d'eau. Azekka tekker tmes i taddart ur nesɛi ara, ur nesɛi ara même pas ad tewweḍ ṛṛubini ulac, asif yeqqur, awet-as ad tekker tura. Alamma yekfa umadaɣ. Inɛa ddin Ṛebbi-nwen a Leqbayel, ifkan afus uma tettabaɛem dagi. Ah, c'est des jeunes arabes, arabes arraw n lḥaram. Ah, d aɛraben akk wigi ad tettwalim, ah, s tkeryas lɛali, ad s-lḥali ɛend dagi, akk ttkellixen. Ha-ten, s lḥiǧab akk akken llan, d iɛerbuben irkelli, akk ttkellixen, d umag d amkan anda ttɣiman akk medden, anda heddren medden, anda ceɣlen medden d wayen yelhan, wwin-ten-id ar dagi, ruḥen-d ar dagi ad sɛeddin lweqt, ad ken-ttkellixen kunwi, heddren fell-awen kunwi, rran-ken d ṭṭḥaḥen, a Leqbayel n yerẓan, voilà, la race pourrie am wigi, par rapport à ma twaliḍ, ad nkemmel ciṭuḥ, ad twalim Iṛumyen, par exemple, Iṛumyen qui profitent du soleil, par rapport à widak, s lḥiǧab s winnat, Iṛumyen xaṭi, ha-t-ad, d Tiṛumyin qqiment, bien, sidi, atan uɣanim, aṭas ur nessin ara aɣanim, aṭas ur s-necfi ara uɣanim, ḥemmleɣ aɣanim. Ulac ayen ur s-nxeddem ara uɣanim-agi. Ay ckit ay atmaten. Ewa. Du yoga? Non? Xeddmen yoga. Ama hna, ha-t-an tura walit ay atmaten. Ciṭuḥ-agi, 1 kilomètre gar umkan d wayeḍ. Ah. Mais qwan, qwan ass-agi, mutaḥǧibat, ah. Awen-d-iniɣ lɛar qwan. Ṣafi waḥed trois familles-agi d-mugreɣ tura. Ad ken-ttkellixen, nuna ttɛicin ɣef iman-nsen i Fransa, ha-tt-an s lḥiǧabat. Muqel tura yella s leḥram, aportable, kullec. Winna nettat i winna thedder s trumit. Ah. Tuɣ acufiḍ am wagi. Tuɣ acufiḍ am wagi, bac akken ad s-id-yawi ar Fransa. Ad texdem akken i s-yeɛǧeb imir. Après, ad ken-ttkellixen ṣṣalat lǧumuɛa, ṣṣalat lqadima, ṣṣalat n ddin n Ṛebbi-nwen. Attan tayeḍ diɣen. Ass-agi, ma wen-iniɣ, yeččur, yeččur d iɛerbuben i d-yeffɣen, yeččur. C'est la première fois que je vois ça. Ah. Ḥareq ddin n Ṛebbi-nwen. Surtout Ṭerkiyen-agi. Sale race pourrie. Wigi akk ara qewwden la Kabylie, ay atmaten. Les Turcs-agi. Lɛar d nutni akk i d ssebba akk l'arabisation, d nutni i d ssebba akk lḥiǧab-agi ar di Ṭerki. Wamma nesɛa la tenue kabyle-agi, dɣa justement qeṣṣreɣ iḍelli d yiwet tmeṭṭut ɣef la tenue kabyle, i teqqar, taqendurt n Leqbayel, zeɛma ad truḥeḍ ara en ville, a sidi. Ini-as, pourquoi on n'évolue pas ? On peut évoluer. On peut évoluer. Ad nexdem taqendurt n Leqbayel, d'accord, neɣ zeɛma nexdem aserwal aussi kabyle. On peut faire, on peut. I tmeṭṭut nezmer ad s-nexdem aserwal. Akken wali ad tels afizu, ad tels aserwal kabyle. Llant les couturières-agi, bah, qui se débrouillent. Ad tels une chemise kabyle. Nekkni nestagni kan robe kabyle, robe kabyle, robe kabyle. Ah bah, il faut évoluer tura. Ɛiwed, rnu, xdem aserwal kabyle, xdem une chemise kabyle, xdem takravat kabyle, xdem tafulart n saɛet. Lfuḍa-agi, lfuḍa-agi déjà mačči nneɣ, c'est hongrois, parce que les Hongrois aussi xeddmen lfuḍa. Même Tiṛumyin xeddment lfuḍa. Le mot fuḍa, c'est hongrois. La robe kabyle, la robe kabyle, nestagni kan la robe kabyle. Bien sûr, la robe kabyle tettwaxdem i tmeɣriwin, tettwaxdem i zzux, tettwaxdem i zzwaǧ, tettwaxdem, non, eh ben, tura xdem-d pantalon kabyle. C'est vrai, xdem-itt-id am Iṛumyen, d aserwal, d aserwal s le tissu-agi txeddem akka, Fergani, neɣ Ḥmed Aberkan, ur ẓriɣ ma yella le tissu Ḥmed Aberkan neɣ ala. Ad txedmem iserwula, ad txedmem les chemises. Dɣa twal tameṭṭut s userwal, le tissu Ḥmed Aberkan, neɣ Fergani, neɣ Meɛtub Lwennas, ur ẓriɣ ma yella. Ad txedmem akkagi. Kunwi teddawarem kan, robe kabyle, robe kabyle, la robe kabyle, d acu, tzemrem ad tt-telseḍ i ccetwa. Ah, kan tt i ccetwa, bla Rebbi ar tigecrar-im ad gersent. Ah, donc, la robe kabyle tettwaxdem i unebdu kan. I unebdu, neɣ ma tiliḍ daxel n wexxam. Justement, ur bɣiɣ ara nekkini, justement, ad tili la robe kabyle pour daxel n wexxam neɣ i unebdu. I tmeɣriwin. Voilà, la robe kabyle, ad tbeddel, ad tuɣal pantalon kabyle. Xedmet-aɣ-id deg pantalon kabyle. Bla Rebbi ar telseɣ, a sidi. Xedmeɣ-aɣ-id aserwal kabyle. Xedmeɣ-aɣ-id chemise kabyle. Xedmeɣ-aɣ-id tacacit kabyle, tačapont kabyle. Ayen akka teqqimem kan i robe kabyle, robe kabyle, c'est-à-dire teqqimem kan daxel n wexxam. I tkuzint kan. Iruḥ ar usalon, iruḥ les toilettes, iruḥ, teqqimeḍ kan dinna, xdem-d apijama kabyle. Acu tagi, tagi? Ak teqqar llebsa n Fransis, llebsa n Fransis. Eh ben, llebsa n Fransis. Eh ben, tu peux copier llebsa n Fransis, un pantalon pour une femme kabyle, ad truḥ yis ar lxedma, normal. Ad ternu une chemise, ad tɣum, ad tester iman-is s wadda, parce que tilawin kabyle sɛant akk, ttlusunt akk 44, 55, gma ad kkent daxel n wexxam, gma ad kkent d lmakla, ad tester iman-is l'arrière-ines, maɛlic. Ben, l'essentiel, une chemise, un pantalon kabyle, ad tt-twaliḍ deg ubrid, ad tɛeqleḍ belli c'est une femme kabyle. Voilà. Atan wigi d Iṛumyen snulfan-d kabyle. Snulfan-d la tenue-nsen deg yiman-nsen. Widak snulfan-d la tenue-nsen. Ken-id nḥewwes ciṭuḥ. Wala ḥemmel-iken Ḥmed Aberkan, a ddin Ṛebbi-nwen. Ha? Ad ẓriɣ, ur yettaǧǧam ara, même pas ad ḥewseɣ weḥd-i. Mi iruḥ ad ḥewseɣ weḥd-i, ad s-iniɣ, ah, wah, amkan-agi yelha, ilaq ad t-mleɣ i Leqbayel. Ah, wah, amkan-agi yelha, ilaq ad t-mleɣ i Leqbayel. Ur zmireɣ ara, je peux pas. Ad d-afeɣ akken kan découvriɣ lḥaǧa teɛǧeb-iyi. Telha, teṣleḥ meḥsub, il y a un message deg-s à passer. Ad zwireɣ les Kabyles ɛzizen, tasa tɛebbuḍ n wul. Voilà, ha-t-an tura, ha-t-an lḥiɣ-d à peu près 1 kilomètre, ha-t-an ubaraj tura. Ha-t-an ay atmaten ubaraj. Ha-t-an. Pourtant, mačči d lḥaǧa, c'est un petit pont. Xedmen-as s wadda un mur, donc ad yaččar din, donc ad yeḥbes win ɛlay dagi, twalam iṣubb, ad yeḥbes aman-nni, ad yeḥbes aman-inna dihin. En même temps, dagi ad lḥun diɣ s leɛqel dihin, diɣ kif kif ad tafeḍ ɛlay, ainsi de suite, hat. C'est pas des choses difficiles i tmurt taqbaylit, lukan bɣan ad xedmen ayen yelhan. Meɛna Iɛerbuben ur xeddmen ayen yelhan. Xeddmen ara, wamma atna d lɣaci akk ad ttḥewwisen, xedmen-as une petite route, d tamecṭuḥt, lɣaci tteffɣen, rrif rrif n wasif, ay at nnif. Ah, akken teqqar Malika Dumran deg wawal-is. Hat, ha-t-an tura dagi, dagi ɛlay. Dagi ɛlay par rapport ar dihin. Tu vois, atan waman ḥebsen. Ḥebsen-ten-id s wacu? S wagi. S wagi nxedm akka s wadda-agi. Tu vois, il y a waḥed 1 mètre gar wagi, gar waman-agi yellan da, d waman-agi n da. Laḥud lmitra. Mi aman leḥḥun s ttawil. Frinin-ten-id. Voilà. Annect-agi akk xedmen-t i warraw-nsen. I wigi nniḍen akk i d-ittruḥun akk, ata, ma d zdat-wen akk s iviluyen, en famille, ad ttḥewwisen. Rnu xedmen-asen diɣ des jeux i warrac wigi, atan kksen-ten. Llan imekwan diɣen takit i sport. Bɣa ad txedmeḍ sport. Am dagi tura. Bɣa ad txedmeḍ sport. Après, llan imekwan daxel umadaɣ. Amadaɣ artificiel, nutni i d-ixelqen. Puisque llan waman à côté, ẓẓan akk ttjur. Lɣaci ttruḥun, xeddmen des pique-niques. Ttɣiman, ttqeṣṣiren, ttḥewwisen, ula ad yeqqim daxel n uxxam, ula ad ttnaɣent twaculin, ta d tmeṭṭut-is msaɛyan, ad iffɣen akka ciṭuḥ i sin yid-sen ar umadaɣ. Lɣaci ad ten-ǧǧen tranquille, mačči aya yeffeɣ akked tmeṭṭut-is, aya walaɣ iṭṭef-itt deg ufus-is, aya yessuden tameṭṭut-is, aya ur ttneḥcam, ur ttsetḥiḥem d aberkan-inna, bla Rebbi ar d rxis win, bla Rebbi ma d argaz, ay yessuden tameṭṭut-is, ur yettneḥcam ara, yerna deg umadaɣ, yewwi-tt ar wasif, aya ddin n Rebbi, anaɣ tettwagi, wagi ẓriɣ yekkes fell-aneɣ sser, taddart iqewwed-itt akk. Aya ddin Muḥemmed, ma d argaz wagi, yessuden tameṭṭut-is rrif n wasif, ur yettneḥcam ara. Abba, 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 atan kksen ɛeryan rrif n wasif. Aya ddin n Rebbi, mi d tameṭṭut-is iḥareq ddin n Rebbi, wac dxel-ik? Tfu iḥareq ddin n Rebbi, ma d tin i d lɛeqliya, anda ara tessufɣem a Leqbayel? Anda ara ɣ-tawim? Anda ara ɣ-tegrem? Anda ara ɣ-terrem? Tixer tira ɛerbuba ddin n Rebbi-nwen, ah. Vous êtes bien, vous êtes, tesɛam lmux, ulac wi t-yesɛan. Serket iman-nwen, ah. Uf, tanemmirt a ḥuddu ḥennu fell-awen. D ayagi nezmer kan ass-agi. Aql-aɣ quand même 104 personnes, nqeṣṣer cwiya. La ad nqeṣṣer. Tanemmirt-nwen a ḥuddu ḥennu fell-awen. Ḥmed Aberkan ad yeqqim dagi, ad isew tabyirt. Ah, j'ai bien choisi, j'ai choisi un coin. Rrif n wasif. Atan wasif da, ikanaren. Il y a un banc ici. Je suis tranquille. Ma bɣiɣ ad ceɛleɣ times, atan heggan-iyi-d ula d isɣaren. Ah, je vais faire un petit barbecue ma bɣiɣ. Ma ulac ur d-wwiɣ meḥsub. Mais il y a toujours un moyen. Tanemmirt a ḥuddu ḥennu fell-awen.